zdrowia miliardów ludzi. Strona fundacji ujawnia strategię, według której kodeks chce zdelegalizować wszystkie niemożliwe do opatentowania naturalne terapie zagrażające opatentowanym syntetycznym specyfikom. Sugeruje, że do konieczności wdrożenia tej strategii przyczyniła się fala pozwów wywołana kłopotami z wioksem oraz wcześniejsze wpadki, na przykład z bajkolem czy bajcolem, jak w Polsce się czyta. Strona wymienia strategię wytycznych w sprawie witamin i mineralnych dodatków do żywności kodeksu, które obejmują zablokowanie dostępu do wielu skutecznych form bezpiecznych mikroelementów i środków odżywczych, konieczność przepisywania przez lekarza wszystkich naturalnych dodatków, oddanie opieki zdrowotnej wyłącznie w ręce przemysłu farmaceutycznego. No więc nic dziwnego, że na stronie internetowej Quackwatch, zdyskredytowanej ostatnio jako ramię machiny lobbingowej przemysłu farmaceutycznego, dr Rath stał się celem ataku. Jeden z jego mentorów, dwukrotny laureat Nagrody Nobla, Linus Pauling, również był oczerniany jako lekarz, ponieważ zajął się żywnościową dziedziną medycyny. Drodzy Państwo, to tylko fragmenty. Zapraszam albo do Nexusa, wydanie z 2007 roku, wrzesień-październik, uaktualniona strona doktora Ratha krąży w internecie. Wiele informacji obiega świat. Czy zdąży się zebrać 1 milion podpisów przeciwko ustawie Kodeksu Alimentarius? Nie wiemy. Czas pokaże. Natomiast co jest zastanawiające? Zastanówcie się Państwo, dlaczego zachodni przywódcy duchowni pewnej religii w szczególności zaczęli od czasu podpisania Kodeksu Alimentarius tak zaciekle piętnować skłonności ludzi do interesowania się kulturami wschodu i naturalnych praktyk zdrowotnych, których właśnie filozofia ciągle jest żywa. Stamtąd idzie mądrość utrzymania, proszę Państwa, zdrowia. Dlaczego tak napiętnowane są kultury wschodu? Dlaczego się ludzi straszy, odradza diabłem nawet, szatanem i zakazuje się kontaktów, uprawiania naturalnych terapii mądrości wschodu, która była i jest po dzień dzisiejszy? Czyżby Kodeks Alimentarius też miał swoje pseudoduchowe wsparcie? Pomyślcie Państwo o tym sami. Kodeks Alimentarius jest już podpisany i jeśli nie zbierze się 1 milion podpisów z protestem, wchodzi w życie za pół roku. To wszystko, co mam dzisiaj do powiedzenia. Kłaniam się Państwu. Dobranoc. Barbara. Uwaga! Opinie i informacje w następnym programie pół żartem, pół serio są sponsorowane przez BCN Productions i należą do redaktora programu Barbary Choroszy i gości, a niekoniecznie Alliance Communications Incorporated. Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 7 i w poniedziałkowym wydaniu programu Pół żartem, pół serio kłania się pięknie Barbara Choroszy. Drodzy Państwo, czas biegnie szybko, już mamy prawie koniec miesiąca i ostatni czas, tak jak Państwu obiecałam, w imieniu ludzi pracujących, mających inicjatywę dla zdrowia naturalnego zarówno ziemi, jak i ludzi, którzy organizują wielkie targi medycyny naturalnej, a może jeszcze większy przy tym tak naprawdę festyn rodzinny, a targi w celu promocji tego, co naturalne, co dobre dla człowieka. Dlatego dzisiaj będę chciała jak najwięcej czasu poświęcić właśnie na ten temat w sposób spokojny, jeszcze ciągle weekendowy, abyście Państwo mogli zakonotować sobie troszkę więcej informacji, bo w codziennych, krótkich reklamach oczywiście wszystko jest bardzo skondensowane w pigułce i nie zawsze jest możliwość omówienia
i zaprezentowania całego materiału. Również od tego tygodnia zaczną pojawiać się osoby, które będą miały swoje stoiska i będą prezentować swoje towary. Będzie, proszę Państwa, bardzo bogata promocja i bardzo pożyteczna dla ludzi. O tym będę mówić za chwilę. Numer do studia 708 kierunkowy 524 9762. Natomiast numer do biura programu 773 kierunkowy 625 1409. I tak jak mówiłam Państwu, ta inicjatywa zrodziła się z potrzeby szybkiej reakcji przed wprowadzeniem dokładnie za pół roku, bo 1 stycznia roku 2010 kodeksu żywnościowego znanego pod imieniem Codex Alimentarius, który stanowi zbiór norm i standardów dotyczących żywności. Informacji na internecie jest dużo. Państwo mogą sobie sami znaleźć. Nie wszyscy z Państwa mają taką biegłość elektroniczną, aby dotrzeć do wszystkich materiałów, natomiast wielu z Państwa nie posługuje się ciągle internetem, stąd też są prośby, aby mówić dużo na antenie radiowej o tym i Państwo niektórzy radzicie sobie bardzo dzielnie, prosząc przyjaciół, znajomych, dzieci, aby za Państwa weszli w te strony, abyście Państwo mogli również podpisać się pod petycją. Petycja również będzie zajmowała być może najważniejsze miejsce na spotkaniu na targach medycyny naturalnej 12 lipca, ponieważ będą udostępnione również aplikacje i kto z Państwa będzie miał życzenie przybyć, aby podpisać taką aplikację, czy wziąć ze sobą i nawet powielić i zrobić to z całą rodziną, ze znajomymi, myślę, że jest to bardzo dobry pomysł. Oczywiście decyzja, ocena należy do Państwa. Natomiast dla osób, które nie słyszały jeszcze albo nie za bardzo zrozumiały, czym jest kodeks żywnościowy, o tym, drodzy Państwo, mówić będę za chwilę. Stolik z petycją Stop Kodeks. I tutaj, drodzy Państwo, jutrzejszy wieczór poświęcę kodeksowi Alimentarius, ponieważ jest taka potrzeba i o tym będę mówić, abyście Państwo wiedzieli, o co chodzi i dlaczego jest taki alarm. Zostało pół roku. Jeżeli zostanie zatwierdzony i wprowadzony, usankcjonowany kodeks żywnościowy, czyli ten zbiór norm i standardów dotyczących żywności, to dotyczy nie tylko krajów Unii Europejskiej, Polski. To dotyczy całego świata. Jak Państwo wiecie, w Stanach Zjednoczonych od dłuższego czasu już się to praktykuje, nie za bardzo nawet ogłaszając coś takiego. W Europie, nie wiem, może na skutek tego, że ludzie są bardziej myślący, podniosły się głosy protestów, są robione manifestacje, za bardzo te sprawy nie są nagłaśniane, wręcz przeciwnie, są wyciszane, aby informacja różnymi drogami nie dotarła do ludzi, aby to wszystko wyciszyć, aby nie zebrać 1 miliona podpisów i żeby ludzi 1 stycznia roku 2010 postawić przed faktem dokonanym. Drodzy Państwo, co Wy z tym zrobicie? Nie wiem. Tak samo jak z wieloma innymi rzeczami. Decyzja należy do Was. O kodeksie Alimentarius jutro powiem szeroko. Dzisiaj tylko wspomnę, z czym on się wiąże i co w związku z tym ludziom grozi od stycznia 1 następnego roku, kiedy kodeks Alimentarius, czyli kodeks żywnościowy, stanie się obowiązującym prawem. Otóż wszystkie rośliny jadalne mają być obowiązkowo napromieniowywane, czyli poddane działaniu dużych dawek radioaktywnego kobaltu 60 lub cezu 137, promieni gamma albo wiązek elektronów o ogromnej prędkości i naszpikowane pestycydami. Nielegalna stanie się sprzedaż naturalnych witamin, suplementów, minerałów oraz ziół, a także bazujących na nich terapii. Niektóre już są, drodzy Państwo, zabronione. Wszystkie zwierzęta, łącznie z hodowlanymi, ekologicznie mają obowiązkowo zażywać antybiotyki i hormony wzrostu. Przydomowa uprawa własnych owoców i warzyw nie będzie możliwa bez zezwolenia i objęta będzie ścisłymi regulacjami, także możecie Państwo zapomnieć o drzewkach i roślinkach przydomowych. No i nastąpi zakaz rozpowszechniania informacji na temat naturalnych środków leczniczych.
I cóż by jeszcze dodać? W związku z tym, że w ów projekt zaangażowana jest również Unia Europejska, w Polsce protest przeciwko kodeksowi alimentarius trafił na bardzo podatny grunt. I z oczywistych względów, i w oczywistych środowiskach. Proszę Państwa, jak wielkie poparcie jest dla tego kodeksu, nawet nie zdajecie sobie sprawy. Natomiast nie można wątpić, że ludzie nic nie mogą zrobić. Jesteście Państwo zachęcani przez wiele programów radiowych, przez wielu myślących redaktorów do tego, żebyście też zaczęli myśleć, żebyście zaczęli brać życie w swoje ręce, życie i zdrowie, bo to nie jest kolejna ustawa, która dotyczy, czy będziemy mieli więcej, czy mniej pieniędzy, czy taki, czy inny człowiek będzie nami zarządzał. Proszę Państwa, tu chodzi o usankcjonowanie regulacji, które zagrażają naszemu zdrowiu naszych dzieci i życiu naszemu. Więc cóż, zakończę, jak zwykłam zakańczać moje wywody tajemnic świata wtorkowych, dotychczas teraz też czwartkowych. Ocenę i decyzję pozostawiam Państwu. A o targach, o propozycjach, o informacjach, które na Państwa będą czekać, przypominać będę do 12 lipca. The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by BCN Productions. This is WPNA Oak Park, Chicago.